Kardom kadokave ta jirpo jirpi do-an. Pini neli nanglitum aphan isi prekjak ahormu nangpaklang pon thulipo, labangke technology advance pu ilitum Karbi atum ta thek, atum kethek. Thekte atum thekte lo sa kethek atum thekpik, kosonsi labangso ahormu a-pipe angsong dokok le lang nangchon, jongsi arum do puson lang plengset pu asonte to. Arum si dorong pa lang plengset masa pu lang on lo arum pen dokok pemesenji. Non abangke lang ajo. Pego. Ladak ke nahok nanglitum langtha, angtonsi sari phale fitting laplo. Jo. Fitting laplo, dak ke thangta avelo. Jo. Pirthe pen masi sok jo. Fitting labang kok masi avelo. Sita labangso ahormu ladak anle pipe do pu anta. Dak angsong lo. Dak anle pipe do pu anta to. Dak anle pipe do pu anta lang plengchen masi pu on lo vang pu mesen di. Dak le pipe do li. Di, ya, dak le pipe do, laso pipe do ke angsong si lata. Ayo. Jongsi angsong si ta chok kalanglo. Jongsi machine on ang puson thala machine pen lang kedoi a-force dui apot kalanglo. Sita non vang kalidet. Yo, laso apot angsong si tame on telang vang. Kelong lo di. Dak lang lang, yo. Jongsi laso pipe arum le dokok na, connection arum le dokok na to lang plengset mesen, non kali angsong. Lasi kopisi kabonai la arlo, labang manghume neli ta theklongle pinlang ason ke. Komane komane ke theklong atum ke theklong pote ma to. Sita neli theklongle pinlang ajoine si manghu haklo pini. Ketheklong pare pu. Bisar alam hala angsong abangke lake Sintex lo. Lake lang lilelo, lake chinilo ke, ha angsong si pensi pipe edong lo. Hadak arlo pine connection bilon te lale belek ta lake non ko sui lang pusi echok cholo. Lake lang hele plengset sita la lang do isek kon ma level do-an si nangli chotpo. Lake sita ladak pine connection bi tik tik ke neli labang neli ta chin. Non sita non ladak abangke asulit meme. Manghu memepik monit atum adi, kamatha dam, a-talent pu ahormu anuttin alongsi kipi akaprek. Mane bang lo thek-o a-talent do, komane ke bisar alam contract keklem a-talent do, komane ke business keklem a-talent do, komane ke kheti keklem a-talent do, komane ke pine pupo ho, la non ason nursery pen danglok, kaprek kaprek akethek ason anuttin alongsi kipi kaprek pu. So-arlo ahin punon, sopinso ahin punon, kephir kethak pen danglok, ketun kedang pen danglok, kaprek kaprek akethek si anuttin aphansi belek parnang pi sita labang ta inut ison lo. Nahok pen lang sita manghu meme ahormu ba. Kaprek pik. Lasi nanglitum neliphan prapjin pen nangpachini koson kopisi kejoklo arlo la pu nanglitum aphan neli kachiningrilo. Nangli la neli video lang pen neli ta ketheklong pen manghu hak si nanglitum aphan prek jek ta hala malik vek kachinipo. La malik vek lake pisa arlo kalugai ma bor ma ser ma rup ma lake chiniveklo ke. Lasi lake pana talent si panset kabonai theklo apot ta kachini non ilitum Facebook achetai along kelang akorte ingjir atum an neliphan prapjin pen nangpachini tha. Kosonlo laso apot kabonai. Neli ta mo neli hem along jongsi pini pon lason bonai ning hangpik, lasi nanglitum prapjin pen nanglitum neliphan nangpachini tha jate lason ilitum mesen lathel dak aketer ke totally masi lutlelo. Amat cement jang tona pirthe pensi kuri thuthip lang. Jongsi arlo kopi tong kalugai ne, chini pinlo, kopine fan lo ne, filter lo ne, kopilo ne sita manghu memepik. Nanglitum laso ahormu abang lang pen net along seme search ikra neliphan nangpachini tha, neli mane chini ingtungduk. Koson pensi lason kabonailo. Komat-lo kethan idea lalo he, lasi sita mo pen neli amalik aphan karju abangke majok aphan ta arju net pensi kelangsi bonai pu. Lasi lason pulote ilitum hedi akenangsot mane badu sitame lason abang prekjak prekjak ahormu kapeklang abangke chot-i meme. Lahenlo mane koson pensi athak athak dokokle laso apot lang kosonsi nangchon ma pu abangke manghu memepiklo. Ini ke pipe aber si joni ta athak si do. Alang ejur tu soli. Lahenlo nanglitum nangpachini tha lasi neliphan. Prapjin pen neli mane Karju kangtung ma ining kok chiri-elo yo. Komatsi nangthan paprang cheng ma lasi neli kachini kangtunglo. Prek o. Lahelo yo. Kaprek kaprek adim neli theklong abangke non ason aber si bisai de. Belek belek along neli theklonglo. Kaprek ke bisar alam. Dak lang abang pen lo. Dak lang abang pen dak aphrang ke dak ke latum ta yo la kok vang theklong ke. Ladak si pipe pu ta isi lo. Ata lo dak si pensi nangpalilo pleng salo pon de. Ita lang ave dalo pon de lili dat po. Plengver nangkokpo laso canal level athak na. Lason ta along kaprek kaprek adim ta lasonsi theklonglo. Ba bisar alam pini a-Sintex ma Sintex along ta lasonsi angsong ta chokpo, arum ta chokpo. Angsong abang lang nani pen la ring pen pangsipo, lasi hadak lang paplengpo. Ang laso pen aber ke ako ason pipe ati chokpo, lason si aber pipe ati chokpo lasi lang pipe pen ako, arso lang pen ako pu aber nangpalipo lapu. Sita ladak abangke to pipe abangke chok la ardu pen nani pen jok chok lo lapulo tangchila. Sita laso po kosonsi labangso ahormu pen lang thala kabonai ke chengsi kelang nangtunglo ahormu ke. Mane kopisi koloi ma phadi. Lasi lalo. Ilitum Karbi atum ta kethek ason dopik, anuttin a-talent pusi kaprek, lasi nanglitum sitame kethek ason paklangtha. Neliphan nangthantha, neli ta chini ingtungdun labang kosonsi kabonai ma pu hedi. Dei ho, kardom.